Toi aussi, tu ronfles tellement que tu finis par faire toutes tes nuits sur le canapé. Mais pourquoi on ronfle déjà? Pour faire simple, les muscles de ton arrière-gorge, de la voile du palais, de la luette et de la langue se relâchent. Conséquence, ça prend davantage de place et ça bouge tes voies respiratoires. Du coup, l'air a du mal à passer et fait vibrer ton pharynx. C'est pour ça que tu fais le bruit d'un ours. Mais alors, ça arrive à qui? Ça arrive souvent aux personnes de plus de 50 ans, hommes ou femmes. Donc désolé mesdames, mais à chaque Shrek, ça Fiona. Ça va arriver plus facilement aux personnes en surpoids, aux fumeurs et aux personnes qui dorment sur le dos. Et oui, la team dos, va falloir dormir sur le côté maintenant. Après, tu peux t'abonner et avoir toutes les astuces pour régler ça. Ou sinon, t'achètes un canapé lit chez Emma. Tu ronfleras toujours autant, mais au moins tu dormiras mieux.